Itimot Nueva Vizcaya, Benteng Bigas Meron na program naidanun kadagiti umili. Ken Australian government may paay oportunidad kadagiti umili iti Cagayan. Daytaken dadumpay adamag iti Rion 2, iti panagsubsubli ni Dianne Tucay. Iti Nueva Vizcaya, may basar iti naaprobaran ti sangguri ang panalawigan nga 11 million pesos a pondo para iti bagas ti umili a programa ti probinsyal a gobyerno manipod iti 2026 supplemental budget. May naig iti dayta, iti ili ti Verde, agnumar itan ti Benteng Bigas Meron na program, no sa din no sang aribo asako ti bagas ti inparwar ti National Food and Authority. Dumanon iti 10,000 a kilos ti bagas, tinailako kadagiti vulnerable sectors, kenda dumapay ang marigrigat nga umili iti ili. Sigun iti DA, dopay lang nga ili iti Rehiyon 2 ti nakaramid iti daytoy a programa. Timo nakat iti Burgos, Isabela. Malaksid iti nabawa a presyo ti bagas adjaya ti ahensya. Nangiwaras pa'y iti lokal a gobyerno iti libre a kamatis kindaing para kadagiti umili. Malaksid iti Verde, positibo ti NFA ang sumarunon dagiti daddu mga ili kas iti Aritaw, Santa Fe, ken daddu mapay a kabagimang a lugar. Kabayatan na, nagpinirma ti katulagan ti probinsyal a gobyerno, 5th Infantry Division of the Philippine Army, Office of Civil Defense sa Region 2, Nueva Vizcaya State University ken daddu mapay nga institusyon, para iti paray patumpal ti National Service Training Program para kadagiti agtutubo. Iti sidong ti katulagan, ti Reserve Officers Training Corps, Civic Welfare Training Service ken Literacy Training Service, ket mga tampok iti nagtitipon a panagplano, synchronized schedules, deployment ti military instructors ken eksperto iti subject matter, disaster response simulations, community immersion, ken daddu mapay. Ti Army ket mang supply kadagiti military orientation modules, mang maintainer ti record dagiti reservist, ken mang isayangkat kadagiti periodic evaluation ken panagsanay, tapno may sagana dagiti estudyante para iti posible a panakilista kas reservist. Iti Cagayan, kitkitaan ti Australian government ti panangitantudo iti nagduduma a programa iti probinsya, tapno lalo ang mapaduras ti ekonomiya ken mapalawa ti oportunidad para kadagiti umili. Simangbay na Australian Ambassador to the Philippines, His Excellency Mark Ines Brown, tapnoy presentar dagiti jaya da atulong kas iti pangaypaay iti 25,000 a scholarship para kadagiti mangyat ang makaadal iti Australia. Impatang napay tinatibker nga alyansa ti Australia para iti disaster response, ken humanitarian effort, babaan iti strengthening institutions and empowering localities against disasters and climate change program. Iti Batanes, iti Kalman, simanglad ti may sa a luxury expedition cruise ship SH Minerva iti Basco Port, kaspasat ti maiden voyage paapan Pilipinas, anang rugi iti Mayo 4 no sa dinno si Marungkarda iti nagduduma nga destinations, bago da nga umexit iti Japan via Batanes. 43 a European ken German nationals ti bimisita anapan iti tour iti Batan ken Sabtang Islands. Anakaited kanayunan a pamastrakan para kadagiti narentaan a van, kogon tricycle drivers ken tour guides. May sapay a cruise ship ti Noble Caledonia Island Sky. Ti manamnama a sumarungkar iti probinsya inton Hunyo 24. Ang manamnama a makaguyugoy ti ad-ado a cruise ship expedition ken mapaduras ti tourist arrival. Dianne Tucay para iti Pambansang TV, iti Baro a Pilipinas.